Oldu mu? Kaldır bakalım. Ver penseyi. Kaldır bisikletini. Bak çalışıyor. Oldu mu? Gördün mü? Çalışıyor mu? Bak çalışıyor gördün mü? Evet, gördüm. Ben bilebilir miyim? Tamam, dur. Şimdi yapacaksın kazayı bak. Oo, ne oldu? Ama çalışıyor galiba. Kaza mı yaptın galiba? Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Oradan aşağı nasıl ineceğiz? Nasıl inecek Ayşe? Tamir etmek gerekiyor mu? Bozuldu mu? Bu sordu. Hadi in tamir et o zaman. Ama inmeyeceğim. Oradan aşağı oradan düşer. Tamam, ben tutayım Ayşe'yi. Hop. Tamam. Tamir edeceksin mi? Evet. Clean Al. orada değil. Onun tamir bozulmuş. Başka tornavida vardı. Yok, tornavida yok yanımda. Şu arka tekerleğini de tamir et. Oldu mu? Ay. Şimdi ama orada tamiri vardı. Ne var? Orada basit seni taktak. Aferin, kendin binebildin. Oradan nasıl çıkacaksın şimdi? Aferin kızıma. Hadi bakalım. Bir yardımcı olayım sana. Bak oradan karşı taktak. Ne oldu? Karşı yaptı. Kaza mı yaptın? Gene mi? O zaman duvarlara çok yaklaşmayalım.